Manangidumdumaka aya? Pilpiliem aya ti gagayyemmo? Agpayso a bilin ti Dios nga dika makipulapol kadagiti managdakdakes, ngem haan nga gapu ta imbagana nga piliem ti gayyemmon ket diay kaykayatmo metten. Amirisem lang met. Daytoy ti usarentayo. Ken daytoy, diay puso. Haan nga gapu ta imbagana nga piliem ti gagayyemmon ket uray no haantayo nga kapamatian, no naimbagda met kadatayo, pakisamaantayo met isuda, a. Ta uray no kapamatiam, no dadduma, ket awan nagdumaanda. So, adda met daydiay kakasta, nia. Daytoy a ket in general. Haan manen nga adda mapasagidan manen ditan. Nia? Daytoy ket kapaliiwan a mabalin nga i-correct-tayo dagiti mistake. Haan ketdi nga anaken. Haan nga gapu ta adda ti mait-ited ti tao kenka nga makmakan, main-inum, isuna lang ti papanam. Diay awan maitedna, haanmo pay mapasiar. Wenno no isu ti nagawis, "Ay, adda ti papananmi." Daydiay, "Ay, adda ti lakadmi." Ngem intono daytay baknang nga gayyemyo ti nagawis, "Oh, wen a." Dina pay la nalpas diay bagbagana. "Imbitaenkayo maawis." "Ay, oo." Wen kaagad. Pero no daydiay marigrigat ti nagawisen, "Ay, adda papananmi, ay, adda ti." Haan man nga nasiaat diay, isu ket sipupuso a nangawis kenka, sibabastos met nga inayawam diay awisna. Ti panunotem siguro, awanto met la maipakanna dayta. Nia ngarud ti habhabolem, diay makan. Haan nga diay panaggagayyem. Haan a, adda ken awan ti maipakanna kenka, mapanka met a. Adda la ketdi bassit nga maipasangona. Ta taus-puso. Diay nga i-serve na kenka, pangsangailina kenka, kas gayyem. Wow! Adda met dita diay agawis tapno iti kasta ket mabigbigbigda ta kayadaka nga pakanen. Uray ania ti kayatmo a kanen, kayadaka. Daydiay lang kadi ti habolem iti maysa a gayyem. Haan a, amin gayyemem, amin kaasiam, amin pakisamaham. Kasdiay, saan nga masno. Ta tatta nga panawen ngaminen ngay ket money face. Haan nga manipis, a. Haan nga manipis. Money face. Pera, kuarta, diay ti napategen. Posisyon, diay ti napategen. O, dika manen nga, ay, ni, kastoy ket kua. Haanka agdildillaw. Di maganda yung ganon. Nakakasakit ng damdamin yung ganon. Nia, papagayam. Nasapul nga, uray adda man ken awan ti maipasangona, inawisnaka. Ibig sabihin, inawisnaka, adda met ay pakapina kaniam. Kasdiay. Wenno saan, inawisnaka ket ammom nga pobre diay nangawis kenka, di addaanka met di mangbalonkan. O, di nagmayat. At saka no dakayo nga aggagayyem, agbabarkada, agkakapamatian, masapul nga nagpintas koma ti linnangen. Haan nga ti mangpapintas ti linnangen ket makan nga adu. Daydiay kadi ti mangpapintas iti linnangen nga masapul nga adu ti maiparadam a makan? Daydiay kadi mainum ti mangpapintas iti linnangen, adda maiparadam stateside? Oo. Saan a, diay agtaud iti pusotayo a pannakigayyem. Haan nga diay ti kitkitam iti maysa a gayyem ket diay adda maliksabmo kaniana. Madi diay. Haan koma nga daydiay ti kitkitaentayo iti padatayo, nia. Okay. Bato-bato sa langit. Aglisika tapno dika matamaan. Aglisika, adaywanna. Tarararara. Kantaan kan Jem. O, siak ti agkanta. Awisennak man ti agkantata. Bato-bato sa langit. Aglisika, adaywanna. Tapno agtalna toy rikna. Ay, nako. Adu ti tattao tatta nga talaga nga daydiay ngay haanmo nga ammon no rumbeng nga talkem wenno saan. Ta dagitoy ket, kua, masyado na sila. No addaanka, best friend-daka. No awananka, didaka am-ammo.